Vai, vai. Vai davanti, Aki! Via, su! E te faseva el quinto palo, porca vaca! Che paura! Se andava su te faseva el quinto palo, fora. Torna, torna! Dentro, dentro! Dai davanti, Aki! Dai, su! Daniele, vicino al 6. Fermo, fermo! Ragazzi, dai! Taglia fuori! Dai! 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 Niente da fare, dai! Cioè, come adesso non combina, e devi tornare un po' indietro, praticamente via via, perché tornando verso la fiera, da fare, ritorni per